Cylch Meithrin Bro-Alun. Mae rhieni'r plant sy'n mynd i Cylch Meithrin Bro-Alun wrth i boddau gyda'r profiadau mae'r plant yn ei cael yn y cylch. Nid yn unig mae'r plant yn cael cyfleoedd i wneud ffrindiau, ond mae'r rhieni hefyd yn dod yn ffrindiau, drwy weithgareddau fel paned a chacen dechrau'r tymor. Mae 100 o blant ar gofrestr y cylch, gyda 12 o staff yn gweithio yno, ac mae'r cylch ar agor o 8 y bore tan 4:45 bob dydd o ddydd Llun i ddydd Gwener. Mae'r cylch wedi addasu'r lleoliad cyfan, gan greu ffyrdd newydd o gynllunio a chreu gweithgareddau, gyda llais y plentyn yn ganolbwynt i'r cyfan. Mae wal gynllunio yn seiliedig ar sylwadau'r plant, ac mae gweithgareddau yn cael eu cynllunio i greu profiadau go iawn. Enghraifft, cornel tŷ chwarae gyda bwyd a chyllyll go iawn, ar gyfer torri ffrwythau a llysiau. Mae'r cylch yn uwchgylchu llawer o'r adnoddau sydd yn y cylch, sy'n annog y plant i ddefnyddio i dychymyg wrth chwarae. Maen nhw'n siopa mewn siopau elusennau ac yn chwilio am fargeinion ar Facebook mwyn darparu ardaloedd amrywiol i'r plant. Fel cylch, rydym yn deall pwysigrwydd perthyn. Perthyn i'r cylch, i'r gymuned leol ac i Gymru. Rydyn ni'n plethu elfennau o berthyn a cynefin bob dydd, gan ei bod hi'n bwysig i'r plant wybod am ei hunaniaethau a bod cefndir pawb yn wahanol. Mae gan y cylch wal deuluol, gyda lluniau o deulu, ffrindiau ac anifeiliaid anwes pob plentyn sy'n ei helpu i setlo. Mae ardaloedd gyda rhannau bach, ac mae adnoddau go iawn yn yr ardaloedd. Enghraifft, jygiau gwydyr a jariau yn ardal y dŵr. Mae ardal tywod y tu mewn a'r tu allan, gyda digon o le i'r plant fynd i mewn iddynt. Yn yr ardal gerddorol, mae gitarau ac offerynnau go iawn. Maent yn sicrhau bod yr ardal chwarae tu mewn a'r tu allan ar gael i'r plant drwy gydol y sesiwn. Mae hyn yn hyrwyddo eu hannibyniaeth, ac mae hefyd yn rhoi llawer o ryddid a chwarae di-dor iddynt. Mae'r staff yno i gyd yn ymroddedig, ac mae pawb yn gweithio'n galed fel y gall y plant gael y profiadau gorau bob dydd. Mae Cylch Meithrin Bro-Alun yn mynd â'r plant allan i'r gymuned yn aml. Maen nhw'n mynd allan i'r cae chwarae i redeg yn rhydd, mynd i'r ysgol goedwig, i'r parc gwledig lleol, ac i siopa i gael profiadau bywyd go iawn. Maen nhw'n ymweld â chartref henoed lleol, gan fwynhau cwmni i gilydd a rhoi gwen ar wynebu'r trigolion. Meddai un rhiant, rwy'n teimlo bod y staff yn caru ein plant ni gymaint â ni. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Bro-Alun.